Raran-raral hiya maki kutuh riak. Terang kemisan ka gahjak balay. Kutuh cingkelegan sekulek minwah mecisan seku lepyung naha ru mesebajinah musa ngasal. Cingkelegan naha kasaga melugya kutuh baitunuh na mekrakis kenerin ujima. Riak kasaga kerahu balay ko halaki nial si inggit mevyak. Kia sazing riak ko pinhkengyan naha lega. Kemal kutuh ko benekis mahalalaki. Hengau ru akita menahu ha. Galun niya sinrahu niya hajung. Sepenahu niya ko kuara ka minglu kasa. Maki kutuh ko merekias na melikui minelu laha. Teleluan naha maha maray batu. Ana naha tepihun maha maray. Wah malah gau. Teta sulokah gau. Ini balay soal muah malah. Cuh kemal maha simukim benekis ru kekenerin ko palah kya. Ini saku nangi gahjak kuzing hiya. Halahun ko pinalah nahalega. Metutiak amuvuis ko pahkengyan nahala. Ini rangaw gi tuahe ko tuk ka asaun naha. Maiska haji ko pinhkengyan nahalega. Kemal loji ko benekis mahalalakaki. Hangaw ha. Akita menahu loji. Swagat hiyaku pekengyan tanah. Si bababaras hamengkangi karaw na khunyak ru menahu balay. Taku may liwu malah kuara minglu kasa lega. Hakeng yun naha ko maray batu. Awak cuh ini pungana cikui ru. Cuh si puk-puk tespaku. Keman ko maray maha ketaru halahun simu lega. Tetulek ru cila ngasan la. Bali sawih ko asaun tak maha. Semesemun naha anaras naha. Metulek mahakangi lozi. Ketan ko halaki lega. Muah tari king kamay ru zejihong haji pahang yeten. Anayan nasaga sikat genuh ko laha gasa. Ini rangaw mahkangi. Soun kasa lega ketan na rojek ko kalang nahala. Kemal kutuk yaki maha akita minsuna cikay ha. Nuay aweh tehok ko ngasan talam haru pongan ko minglu. Menahu ru malah loji. Ketan ko maray batu hiya lega. Juh si imbelak pertama sa poking hinhiran na khunik. Anan ha kyalun maha. Anaga wah malah gerai saun nahaga. Juh si pinsujit ru kemayan maha. Vaha mamu saung gahjak ko kayan ka halahun kani hiyala. Mubesyak haji ko pinlahan nahalaga. Kasa ko venekis naha lalaki cila luah. Teta ini kezenga teh ngasan taku ke kasa legwah. Wayan maha wak suruna takazing ko maray batu esan naha mita lega. Nyuk makanu rojek niyaru mahukilla. Tulik sinaha vili taabaw ru mesebzinah musa ngasan kuarala. Nanak yaku kenerin ka mekrakis. Juk si hahiu mahutaw vok na rozi niya. Swaga kinharikon niya ko melikui kasama.